Hagen pura jobojasti fight pal romboy pelang thaga boro ang ke bai kai jigi ang bono na sing tungno Munai nang tanggai jungno kobok kha chini bisingti tam saklainai nang samno niko an tamung burino mani sagari jobojasti ke telang thaga nga ka bana ni burina ang taisa mana ki pulang mana musongta mahita nini burino jobojasti kai telang thaga ta sabuklang pai oko mission dari khayoi police ok amai ke jobojasti ke romboy telang thaga ta gari dawai nini buri biang ni ba niko kami Bisram Gons Rongmala ta Bisranggons Rongmala ni norok bahai ke sini lai mani sinilai mani ke to balokha 3 bosor ongkha ngangke phone tu sinilai manta phone tu no goi hamjak laikha ngai kubui hamjak lai no sung mane 3 bosor relationship ka hangpan chol lai tongha kama hai ke tongwa kanai bin bo boys purang khangai an bo boys purang khangkai ang bono bo ana na faidin sawo bisrang bono jotoi gang thangai khata nini boys pesengka ani boys ngang kai to iko tabu 24 plus ta 24 ongkha kai nini buri ni boys kai bini gang 18 plus ngata 18 engkai nongle tam khlai dong ang kai to iko mahaino nogo dugan ri ote rabar rao ta ini rabat bagan nok tongo rabar bagan tongo khetorok to tong kheto tongo engkai borok abo hake klamani chaja ngai deklang tangi klang khado sagar abo to borok je telang mani mote hinga borok chaja ge ngoi telang khana ang amai kha kha ta borok chaja ngoi telang khata mahai borok ani nogo ang phaijak saimana si borok taisa pulisam mission dari khayai amai ki telang khata borok nang bohur tumani bo tariko tumani bo talo tariko tuman tam diwali nen dino kali puja nei kali pujan dino ta nang tu 31 tariko engkai nano mixing dari khlaioi pulis jokni nar kaphai mangkai bo tariko pulis ani ora phaimani gangke 4 tariko phayo gesum 5 tariko gangke champar ps thangata engkai pulis phaini sigang ki norok nini burini je buma phasong ni borok saideman an buri phaipuru no sigangon nogo phaya sigang na khwaya sokoi puru ngana sajakta buma bu phano sari kata borok phaijak daro borok par phaike abon ten dino hangkai buri ni guardian phaikata nogo guardian phaithana kata hingga borok saimala khan nogo no busajug na haipan borok misindari khayoi kata mission daro khaimel bising tei bo pulis bo thane phai klang phai champar thanao angko dikata misindari khaikata engkai Bisramgons ni phai na phai mangkai thanani angko thana phai bono tam ko salai kun saimele an burina kun jogam da halia boro phageng no pura jobojasti phai romboi gari pal romboi pelang thaga boro abo to thanao klang camera o to che khake manjaga no aro joton tongo am haita pura jobojasti romboi pelang thaga kapsuka thaya na kam haike telang thaga borile nono har hamja khamjagem phunabla phayo ang kun jobojasti ke tuya bini ri rok tongo an nogo bini phun rok ko bini phun rok an jago no khutak bo engkai dabo khainaro kok salai de tong bo hai dabo ko kok rok ma salai liya afurong ke telang furong ke to bum bha song sawo kaina ni na nge tabong ke kun contact kori khitang bai amai ke tonton ni kata engkai dabo nung tamunai tam saklainai nang tabo ang gangkan burinang tesa manan musumuta kifle manan musumuta kifle manan musung salame bising ti khai norok kothalainani abo herok ta am tin kita abu to tak tam misanani mo sare mandi ada ta kai da kok simino riklang sai ko borok kaina ni ama hai hina simi sai kalang uta kali kai ne kai ya le tong ya hi sa uta ini no ang ha to phage ba kai ni ang sika ge sele ro no ang khai hamja bai no kori phang to tong phanong to ang to kai ni ba bai ang hai na yo da nge borong no ba ang saka norok tak phage numan no phage nok thana da ma tong sunga phaya ma hi bo thang ang te thaniya hingga to ba thana wa thanga hile ma anu jo do ba do se kana borok trang thachina hi so hingga jo ba do kham bisinga hingga ang uro bahgi nor bai malai nani borok kong cycle ang piano salsa sada malai no hinai bor sai dong ta ngai bol saga obai anu naruk bi oma anu naruk bi hingga obu sai anu naruk bi onano anu naruk bi borok uba ke keba ke borok kapa pia hingga o police ne o asung mane aborong no pura yak lom boy pura borok yak dera daka odino abe ke terang namai ya godo
hingga cuma जबरदस्त kelang utama coba coba kita terang nak pulis ro boyang ni ke sab sab pai buma bu bang phat ni kai cuma bung lak sama ya bin pi ju po hingga bin yong beri po bini biya po asu phale usra sarjuna bui sarjuna phai ati phai ta bra ang abuno sawo teisa borok ta hamja ko ni tong kho ngai nor nayo ang nahada mano obna sang kicha nayo kele ani borok thi thang hingke ang ke bono ngoi maya ang muruk su tong maya piale chajak na bla chajak ino nang sasa ko ang khai to sasa ko ang sasa ye tong ya hingke borok sawo ang thaya ma ni borok sasa ko tong ani bo sai to sai chung na borok bo sasa ko no ora ang ka phai ma ate ni borok sai tong borok saja yang gue anu to engko yang burini garden to anu draksa o hino ngen orang nai jano ora draksa ma to ngen orang to khaindong gano nai manono ang kono draksa mani kuroi am hai no bora anu draksa o nai am hai kai sauta ke daw nang tam nai chin bising ti tam o abon tam ang nai burini tam sakla na mo ang nang ni media ni bising ti sana musung ang burini jawab nang kisa mana no musung o ngang bono jang bini jawab ma sang bono nai singon tong nang te ang kia bai ba kai je ang bono nai sing tong nai bo je jawab ri asa nini bomong kia sakra gade an mung gang kai bisoji dewar ma nini baba ni khai an baba ni mung ga so bisoran dewar ma o thai ni bomong tamo khatia bari mo khwai kuai khatia bari khatia bare na hingkai bisram gon dawani ni bari ni kami khai ko bisram gon strong mala ta rangmala bomong tamo ni bari ni sabita dewar ma hingkai bu phan bomong sai ma phang ni mung ga to sai ma no ang sunil dewar mata